Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sabini lihin ban kardom nang panjrek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang Borjan Charitras ing teng hini mahanga thekani pachi don pensi kitu kelak heme jangre tumpan pe karom keron pon Kuligao Model English High School long luthan bang lapan staff tumpan appointment lu pajir pon amai paman pon Karbi Longri Eco Tourism Park Prabjin penekang tu pon cipan cisik sedang pon bom lo Ronghang Block Mondol Congress Committee atumpen engdeng trokscape for Republic di Talon mesen pen pacun pon non puthot birta ang ton pen lang ponik sinang Arko ni pa engkora troksier ni Borjan Charitras atumpen engdeng ini mahanga thek dilai youth club patuak lam long talon pon Borjan Charitras amai phu Rosan Crew pen kitspahem phu pon amai long Borjan Charitras dun amai phi Martina Tisupi Sai Hemchun bang Marlong Kiri Tisu Pach Thak Chun bang Angtong Terang Bharat Tebung Laper ka prek prek man peng gethi tumda chitong dun Borjan Charitras amhanga thek engdeng hini ahim ke dok sami amai phu arideng ben si ing than pon Jan Charitras amhanga thek engdeng hini ke choni pach don ben si kitu kelak heme jangre tumpan pe kar omron pon lapen ke Pradhan Mantri Ujala Yojana scheme pen LPG gas kelong dunjia tumban se bang phanini sosie tum klem pi pon ron pon Borjan Charitras amai phu Rosan Crew pen ke pachini pona tengki jakong do tike Borjan hawar angkang long ke do aral tum ki sung ke boilong an un an ban ke chirap chitu dunji lapen un an ba ke arjap dun thipji pusi pher ke thinu ningje pon HDP pen sarpen podisu Karbi Longri Abirta Trust hin pen alabang ke ni tum kiseng bang ke 2022 si kiseng stame pining ni tum second bar anniversary ni tum piningan si talon pon un lo mate talon pon lo lapen ni tum team Borjan Trust hin pen abang ke lalo ni tum pini pu pini ala hemipi tum han tame ni tum hemipi lo ma sarpi buri lo ma la pilo pute pe ni tum kombol at sons ni tum ron pon lo apen ni tum la kelele ma pini sitong dunde ma pini ke bangun atum han tame ni tum arong pen humri pen sini tum aku ron pon tu po si pini lo bori tu lo made bori pon bom po apen ni tum la bang chisik ding lo lapen ni tum la ki cheng ke lalo ni tum ke ding cheng bang lalo pen non puthot ni tum deng pun tholang la bang ke ni tum la student mate logo chali also maram han buhi phon pen tame ma lason kirap lason padu ponji la ni tum unan bang bori pon po apen itip le lapon ni stami ni tum jagat mate arong kumri po labang ta sini tum ron pon tu po apen nona PC bang ni kachoro gang tung bang lalo itum ching hon Borjan em alang li pan sini tum choro lo alang li le avete ni tum chun chi de ji polo ma chun chi de ji son ji theklong lo stami non alang li nang ke rabdun ma alang li hirjume pensi ni tum labang so second birth anniversary labang ni tum pachun pon theklo pen non pini an bang ke ni tum aku chun pon thulo ya pini kumbol putar pon de nangli tum la pini government scheme ma nangli tum minda jung oh labang ke ni tum mithang jung pusi pini pon po athe ni tum team Borjan Trust hin ben si ni tum pini lo lapen ges bang ke ni tum kachirap do stame non bang ke ni tum pensi aku deng pon thu si labang ron pon thulo ke gas ki ron pon bang ke la ke pilopote la ke government pen lo la ke ujala scheme mate PMYU pusipu la bang ke ni tum pila government pen chirap lo mate ni tum ta claim dun lo pen non claim pen ni tum chun lo chiron bom lo athek lele dolang nang ke lele phanan tamia ko ni tum pipon thu bom po pen amen ke tum an bang ke long labji pusi ni tum bori pon thu po pini don poket ma don phoroi ni ba doji pini keron pon un bang kombol bang lalo kombol bang ni tum la non tim Borjan Trust pen fast ke deng cheng a project ma ni tum kam pule puta de choklo la non pini pen ke cheng lo la pen non song taxi ni tum la apor chelong bom lo te ni tum ipon thu bom po akerap mane son kisung boydet poita apen kumane ahen son mi kichu ma son poita mini tum un an ke
emergency suspension ini aku rapon tupo jumhek tangka tame ma jakong orang putame rapon bompo. Arkoi pa ingko retroxia ni ada por pai krisia por malom la khaingko resi Borjan MEC consensi ke parlapon Kuligao arong along kedu. Kuligao Model English High School along School Managing Development Committee atumpan sepatir people seat hanbang lapen staff atumpan appointment alu ke pajur pon amai paman pon. School Managing Development Committee amai pu anan kiling bensi mai sephem pu pon lapen chun bang babu iti pensi alhi tumpan hanpa chini pon alhi sarpo aman pen EM sol jorang par EM abarim Jiban Chandra Pathak Borjan Vidisia Chairman Sunaram Singner SGP Kiri Ingti GB lapen ke Borjan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti lapen ka prek manpeng da chitong dun sei labangsu appointment alu ke pajur amai long RDC dun renti labangsu appointment alu ke chiteng dun abang pu bang phitum labang ke School Headmaster Amar Singh England Assistant Teacher Sikari Rongpi Tenjing Timung Charlongki Terang Rinika Kelingpi Jirkak Terang pi Acharya Burigau Basa pi terang pi Babu Kiling lapen ke sang pi kadom terang pi tum henlo. Apa namanya lamang so kuan tang lamang school awang tanun bom kami tu kapre orang le warsai itu pustame tanun de pimpen ngadak au sumadu han ke tan bom kami tu hang asumbar kosong den skam pen se han de sebadu bom ini lamang so dengan le boleh kami kata curupar lah hemang si moya tu patok asamu thang re lo all asam Luhok kami winter school ke aku masih long lelo. Winter school pun sistem masih bon elo asam long ke. Sampai karbian ke pahipi orang pahipi masih itu masih doktor tu orang hang alang lecik bisa pancu di rilo. Asi tak karbian long bangke lasi jaga permission kipi bosan belo. Dulan. Sampai prabdim pe ladak ni mau pike Inggris ke ketek langsung hab. Sampai non ke dulan ko Lasi lah mangso ati ranger school bang galason ho alo pekan kantiar galo ke school alo bin jingkur ko api ke sarkar fan goman api binagi bola the building api binagi pudi po man ke sarkar do bin so regulation mak bin de ha so de si bonel hai tame tai to mak baki hu de po council do tame high school level school level mak ke tum mangsoan Jekros so bangkel tuhan ke si non aku ke transfer subject dan inherent subject ke dalam masih nangga pikulan. Lalu si kinamtang na komen kita ronda apa inong kilong winong situ social media long atau reklam masih siam sarapan kipu coy kan coy pensenlo sehari ini itu sampai harus otaknya nang lihat lo orang tentang siam sarapan untuk division IM dicatat di dalam lo. Kemudian kupi posisi kilo le derma pola the bange rana tum na duchi derma si koi premier itu ran the no soda ke solo poho udit udo udit council department ti na pan udit tangka nang hisab sarkar pe tangka nang pitang maso hisab nang ke CAG to controller auditor general ko ha Delhi pe si ma ha tu maso udit nang ken mo masih udit esekol pinang pe sarkar pe nang pitang tangka so bang panahon na naman kan detik kalau so ini man atangka na ngalite naman hala udit ang dudunti so ini mas Nizang Karbi Long wo thalang so adung het dikisit aroy adung along kedu Karbi Langpi aroy along kedu Island along Ramsing Tok bila penari sang ho tumen chalang si Karbi Langpi Ecotourism Park kangpu ponje pan si sik chidang ponlo lason si Karbi Long ang kanglong sami pregza madimolong kizui kelang abolon tlapen alon dupiglo lapu son si Karbi Langpi aroy ang bong along chitim chilong island ke along stami Ramsing Tok bi lapan kari sang hotum chelang ponsi pang thai ponsi aliralon ki pon siding pon lasi Karbi ara tumba sabi labang so Karbi Langpi Ecotourism Park along ke juidam je phan alang ni tumpen chuning ripon lapen ke kijui ke langdam atumat sami adin ke pasur edet mate bun ke ter ke war tap te je phan sami alang ni tumpen pothot chuning ripon thu borthol pun great son timung Karbi Longri Abirta ladak non Karbi Langpi island Ecotourism Park kusi nilitum magi irpono lapen nilitum
forest department aphan sami nilitum pachini gerlo apen forest department hin to sami nilitum hin nilitum aphan labangso initiative kedeng pon bang mesen lo pusin nilitum aphan bangke nilitum aphan sami nang choro pon lo lasi nono bangke nilitum dadak west Karbi Anglong dadak wathar langso dung lo mate amtereng dung het lo ladak ecotourism park ladak bangke isi bangke island mane Karbi Longri island pabang ini tum kirna ko bangke Karbi Longri alangroi laso alangroi lo masil dak langlom lo mate isi adif lo lasi dak dokong lo lasi niltum dak unti ke prapen mate prabjin pe niltum labangso Karbi Longri island ecotourism park bangke niltum kangpu ponji phan bangsi niltum kisik cidang pon lo lapen nilikamat ha bangke ilitum turis anathu amangta ilitum Karbi Anglong atau kanu sami non along kapre adim sami labangso explore bom lo lasona thasin ilitum ladak dikisir long sami ladak hanili bihek pinana arta pen sami nili ladak bang bom lasila so dimno mangke isia alanglom lo mate isia deep lo mate isi island lo labang sila da bangke isi nil do bangke Karbi Longri island ecotourism park bang sinil do bangke irpon lo kedam tengar ko ni pa engkora trok siar ni sami India det pi angkang along pen sami ingteng trok ske pra for republic de ke talon duna son thak thaksi ni jang Karbi Anglong lakha pho rongkhang MSC consensi ke parapon hongkhram rongkhang mondol congress committee atum pen sami methanga sai hemalong ingteng trok ske pra pho republic de talon dun ada por phai trok siram mi thongke ba for malom pen rongkhang block mondol congress committee amaipu tenjing terang pen ahin pen si India lama sami ingthurpon da sofi India det ajak kong ke long apu thak sami thi hek pen stan che mumpon labang sojai meglong rongkhan block mondol congress committee maipu tenjing terang district seva dol seduna maipu sanjit hanse ar koi singnar sarben ronghang lapen ka prek manpeng dunda chitang nun si labang sojai mek mesen pen pachun pon borthol pen great sontimung Karbi Longri Abirta pining an ke ningkan chok ke ropo ke tekong ke nilit kan ningkarong lo ma ningkan som lo las kado ini tum that mondol office long kado ko we political upipin pen inu bahini korte itu pen sisteme ini tum che than pon lo mane isi ni lama ni tum intur pon lo so lama kan tur pon pen ni tum ningkan sam pe klang ke la lo me mane senior ni pen aku epang kamang sujian ke ni tum ke lesen ang theke thek pon long maning karong ningkan sam ang theke thek pon lo mane la so lama pen athema hala sor ningkan pen ningkan haru kesur kera phoke panikan ini tum han kado Bharat Sadhin ke wanpi la kado ko we phang Mahatma Gandhi pen dang lo kado ko we ake theki ding tum aphang achi pitu British long pen che fight pen ningkang sam ka kewan la song thek si pini li tum ta kado ko we ajati an pini ke ningkang sam che pek lang ani do la si li tum ta dak West Karbi long phai long khang office theng no li tum ta pini la sola main thuk no lasi ni tum ka dige nagi alam ke dolang sitambe sethan etne alang ni tum be klem dam alam ke lasi pinian nian sitambe ni tum ning kan sam te petang kono la pen la ke klem dam afang chi piduk tum an phan se pe pidi ka chi ke bor ni lo si ni ta la ka do ko alang ni tum phan phul ke mo che ke mo pom son si pini la mai tu pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom